Hai, nama berita semua gulai enggau aku dalam program Iban Global. Ia nya siti program ti deka meri peransang enggau inspirasyen kelebih agi ngagai nembiak rebak baru. Okey, ba serak tu kita deka gulai enggau siku temuai ti jelai nama tampak rita ari menua kita di Sarawak. Ia nya dalam mak kudah ia udah tercalon dalam anugerah NTA, ianya Anugerah National Translation Awards di menua Amerika Syarikat. Ha, tu buku ya. Tell Me Kenyalang. Dekat nemu siapa? Siku Bujang Sigat ari menua Kapit, ianya Royston Kulleh Grasi. Ya, cukup sigat. Terima kasih. Terima kasih laban uh, udah ngau aku ke studio itu. Oh, terima Jadi, kasih. Uh, nyak masa tadi di dekat berkongsi kereta serta uh, experience Oh. awak ke jadi ke uh, perangsang ke nembiak nembiak baru Oh. ngau uh, bagi kita untuk uh, nampung pengawak tu incak ke boleh datang ke tikas ke lebih jauh lagi. Oh, terima kasih kuliah laban nuan sudi limpang ke diri begulai ngau kami dalam program Iban Global. Sebenarnya uh, program Iban Global tu inya siti program ti keterubah di Malaysia digagak uh, digagak bak TV. Okey, udah tu uh, okey uh, kuliah nuan tu siku vokalis dalam uh, Nading Rhapsody. Udahnya nuan nengkebang lagu, nama agi pengawak ti digagak nuan? Oh. Nulis nuan berkongsi dengan kami. Terima kasih Priscilla. Oh. Jadi uh, kelimpah hari ngagak jadi vokalis, ngagak lagu uh, ngau raban aku Nading Rhapsody. Aku mega uh, nulis bup, Oh. nulis pelandai, uh, nulis novel juga. Oh. Uh, soon bisi uh, uh, my upcoming project. Okay. And then uh, aku mega uh, visual artist, Oh. orang yang ngelukis juga. Jadi boleh tahu bagian semua tu kira aku ngagak, aku ngereja pengawak seni lah. Uh, prolific artist korang. Oh. Jadi utai tu kira ke uh, nak tu mayuh digagak kita uh, bangsa Iban Oh. ya ke ngambil itu jadi ke career sebenarnya. Laban sebenarnya utai tu ukai gak dipilih aku, utai, utai tu datang berketuk jadi alu ngembuah ke ngembuah ke uh, takat aku dia tu lah. Oh. Uh, kenyak ya. Bahkan Nading Rhapsody tu ni ya. Hmm. Uh, nama tujuh grup tu ditumbuh. Lalu kita bisa uh, 8 ikut dalam grup uh, Nading Rhapsody tu. Oh. Berkeni kita tahu bergabung, uh, tahu ke kita tu endang berkaban atau ke berkeni? Okey, kenyak lah laban uh, takat ke tahun tu kami udah uh, bergulai lebih hari ke arah 10 tahun enggak sebenarnya. Oh. Jadi Nading Rhapsody tu di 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 ditubuh ke uh, official pada tahun abad tahun 2012. Oh. Udah kami kemenang uh, water uh, Waterfront Talent Search. Jadi udahnya kami lalu boleh peraya selalu diberinya di opening act untuk Rainforest World Music Festival tahunnya agak. Jadi kebuah ya laban uh, genre world music tu tadi, genre world music tu ngangkum ke music tradisional tapi contemporary. Awak ke boleh didengar kita uh, boleh didengar audience ke lebih luas. Oh. Ukai gak madah uh, alu muai elemen tradisionalnya. Satu patus mak laban is adaptable awak ke ya uli uh, diterima Oh. uh, globally awak ke uh, kata madah uh, Ngambil ke orang hari renggat yes, antarabangsa yang pejalai utai tu ngelala Oh. uh, uh, pejalai music tu it's more adaptable with current needs of uh, kita empu audience ngau listener lah Boleh pendengar dia tadi. terima orang mayuh Au, lah. au, Ndak mat. ndak Ukai takat kita itu je. Ya, orang bukan boleh nerima muzik Betul. kita itu. Oh, mat. Okey, bakal lagu na, uh, bakal grup Nading Rhapsody itu. Nading Rhapsody. Nama reti ya. Ah, ketuk dah laban uh, bila kami aban sebedau tu uh, sebedau uh, numbuh ke Nading Rhapsody itu bala kami sigi udah main muzik ba macam-macam luar. Jadi ber ber background ke macam-macam jenis muzik, hari jazz, hari rock, hari alternatif, hari metal apa semuanya lah. Oh. Jadi bila kami milih genre muzik tu kami asal ke laban kami ada penemu. Jadi muzik tu pun uh, jenis muzik tu uh, nak mayuh diketengahkan sitik laban bisik dia main tang sekadar jadi pelengkap majlis saja sebedau tu dah. Jadi uh, laban nak mayuh kami ngambil peluangnya untuk mendalami dan ngigak. Chara bukai bisi ka ngangkat ke jenis genre muzik tu. Nya kebuah kami ngambi inisiatif untuk tu belajar untuk ngiga penemu baru baka ni ka ngemanahka lagi sound kitai awak ke ulih diterima dalam commercial globally baka nya lah. Jadi target market kitai ukai naka ditu aja, jadi kitai ulih ngemai seraya ke ulih memperkenalkan muzik kitai. Ngangkatka identiti kitai sekali. Amat betul. Jadi baka nya tadi. Jadi kebuah iya disebut Naling Rhapsody laban kami tu tadi bejuluk ke pengawa Rading Gerasi Bujang Berani Kempang. Nya kebuah iya. Nya lah tema iya tadi. Bulih idea ari nya lah. Okey. Baka tu bup pelandai ko kitai Tell Me Kenyalang tu. Baka ni nuan tebulih ke idea ngaga bup tu neh? Laban ba aku enda mayuh nembiak rebak baru ke nemu ke ni ke madah ngarang bup sampai nuan nyau tu ba tikas antarabangsa tu au nadai kala bansa kitai Dayak kelebih agi nembiak rebak baru kira ke agi nembiak lah nembiak rebak baru diatu nemu tegaga ke bup baka tu. Enti baka aku sigi enda datai ditu penemu aku baka ni nama Keni nuan tau tebulihka idea beketu? Sebenarnya laban siti aku ngira tu baka siti rezeki ke diberi Petara ga iya sebenarnya. Baka ni pun enti kitai enti sigi ukai ungkup kitai ukai ga iya. Jadi aku pelandai tu udah ditulis aku udah disimpan aku lebih ari bebelas taun sebenarnya. Oh, mayuh. Lama neh. Mayuh dah lama, ari bebelas taun dah. Nyadi ari ngaga lagu tu tadi, aku sigi udah lama nulis pelandai. Mina iya enda dipansutka aku laban utai nya it's quite personal lah for me. Nyadi beberapa years before sebedau dalam musical journey aku, aku betemu enggau Pauline Fan, translator aku tu, iya creative director ari Pusaka. Jadi iya nanya aku bisi ngembuan, bisi ngaga pelandai ke enda. Jadi sebedau nya aku bedau entu yakin. Jadi betaun ga iya minta nanya sampailah aku nganyung beberapa sampel aja first publish work aku ba journal narrative iya ke dipublish oleh Kala Publication tapi nya menghimpunkan semua penulis-penulis dari Southeast Asia. Nya first iya. Udah nya datai siti da rezeki ari Circumference Book tu tadi. Circumference Book tu sebuah siti palan publishing house iya ke bepalan di New York, Amerika Syarikat. Jadi sida tu menyunting aku lah nanya aku ka meda manuskrip aku sebedau tu. Jadi aku tu agi reluctant ga agi kasak-kasak bedau sedia sebenarnya. Agi kakang lah ati. Agi kakang ati. Jadi nya meh tadi laban ke sigi udah ungkup aku jadi beri aku nganjung dua tiga iti sampel sampai sida iya nanya they want the whole manuscript. Sampai 30 iti dipinta saya, 40 sebenarnya tang dipublish 30. Jadi anjung aku and then through discussion waktu tu lalu nyadi lalu dijadikan siti buku with translation. Jadi pengawa ngereja utai tu nembuka buku tu ngambi masa 2-3 taun laban editor aku di Jerman, di Berlin, aku sub editor aku di New York, translator aku di KL, aku di Kuching. Jadi pengawa tu amat Kelalu mayuh, proses kelalu mayuh. Proses amat mayuh and then laban endur enda sebaka jadi kami terpaksa gawa overtime nak terpaksa nitihka time masing-masing. Jadi nya meh tadi tu lah iya udah dilancarka taun 2019 tadi aba first sekali aba Singapore Writers Festival, udah nya aba Berlin, udah nya di Penang. Jadi aba Malaysia bedau agi dilancarkan nganti bisi peluang nya mah tadi. Chukup manah. Aku pun chukup gaga ati enggau temegah ati ulih ngangau nuan kitu sehari tu. Okey, kita deka ngetu enda lama udah tu mayuh pekara ke deka dikerandau kami. Kami duai kuleh begulai baru enggau aku. Hai, begulai baru enggau aku dalam program Iban Global begulai enggau siku temuai kitai ti chukup sigat ari menua Kapit. Bujang Batang Rajang tu. Okey. Hai kuleh, lebuh nuan nengkebang lagu tu tadi dalam grup Nading Rhapsody neh enggau nuan ngarang bup, nama pemar ti suah ditapi nuan? Sebenarnya aku utai tu laban general lah laban tu siti. Ari utai ke asai ati aku sebenarnya. Jadi nama utai ke nyadi ba sepiak kiba, sepiak kanan aku, utai nya ke ditulis aku, dikarang aku, dilukis aku, dijadika aku lagu. Awakka nyadika pengingat siti, ukai pengingat aja, awakka nyadika teladan kitai siti laban ukai utai nya mina digaga baka nya aja, iya bisi reti ga nama kebuah awakka ulih nyadika nya meh tadi laban ke kitai mensia tu uhh. Ukai nyadi batu lah. Ila lusa kitai ke lesi jadi kitai bisi utai ke ditinggal ka. Jadi ke pesaka. Pesaka jadi ke teladan awak ke bisi dicerita ke anak uchu kitai jemah ila. Baka nya meh tadi. Okey enti baka nuan penusah nya tadi pemar ke tapi nuan lebuh nuan nekebang lagu, lebuh nuan ke ngarang bup, ke ni chara nuan nyeliah ke utai nya? Kali chara aku nyeliah ke nya Nya meh tadi laban iya reti madah aku kira ngereja utai tu secara organik lah, secara natural jadi pemar Utai ke diberi Petara lah. Utai ke diberi Petara jadi kadang-kadang bisi maya nuan ransi enda ulih tegaga ke nya, bisi deadline apa semua nya enda ulih dipejal iya utai nya enda ulih datai ke enda ulih dikontrol enda ulih dikontrol kitai baka kitai madah aku ka ngaga sehari tu enggai nyadi nganti utai nya. Yang enda datai enda meh iya. Ti baka nuan, ka ga aku nguji nanya, baka ni nuan ulih nyadi kulih gerasi iya ke diatu ke dikelala orang kelebih agi nuan diatu memang sigi dikelala orang ba renggat entarabangsa. Baka ni, keni ke proses nya, baka ni ari A sampai Z dan engka nuan empu enda nyangka nuan dah nyadi oh Tu mih iya aku kulih gerasi ke diatu ke mayuh dikelala orang. Udah mentu dikelala orang mak tang nya mah syukur puji aku meri besai terima kasih ngagai orang ke datas tu laban udah meri aku rezeki enggau pindai aku enggau family aku lah apa semua nya. Jadi baka ni aku ulih nyadi kulih gerasi sebenarnya utai nya enda kala diplan enti kitai selalu plan Set up nama ti ka ga kitai chunto baka aku besai ila ka nyadi tu nya betul enda ga salah tang uhh determination kitai nya enda ulih enda ulih enda ulih kurang uhh baka ni pun nama ti ka gaga kitai nganti sigi ukai ungkup kitai ukai ga. Jadi baka aku tu tadi aku sigi uhh I'm a dreamer you know aku rindu mikir ke utai ke jauh ari luar kutak aku laban iya laban ke ngasai kediri uhh Ukai ari penatai orang ke kati madah kaya raya apa semua nya. Jadi one way for you to change yourself is chase after your dream. Ngiga ngiga juluk ati ke ulih ngubah pengidup kitai ulih ngangkat ke penuduk nuan empu ari nuan ari diri sebilik, ari kitai semenua, ari ari nya kitai ulih meri ngemai bala bukai sama bela nyingkang awakka kitai Sama mansang. Sama mansang. Oh, amat. Jadi pekenya meh tadi enda senang sebenarnya tai anak mustahil. Laban nya meh nganti kitai agi mikir ke dalam takut lama pikir kitai takut enda berani laban nadai nadai utai enda ulih nyadi dalam dunia tu enti kitai ka. Iya, anang kakang ati aja. Anang kakang ati. Kakang ati tu tau ka awak ke ngingat ke diri kitai empu ari ni penatai kitai awak ke kitai enda selalu nekadah langit. Au, amat. Amat munyi ke iya nya. Okey, enti baka nuan uhh kuleh. Ngelama nuan dalam pejalai nuan ngarang bup, pejalai nuan dalam nading Rhapsody laban kita mayuh endar uhh menua ditujah kita. Ngadu lagu lah, kita ngadu show utai baka nya. Sapa ke suah agi nyadi supporter nuan, ke suah nyadi tulang belakang nuan? Oh baka kami tu tadi uhh ke paling semak nyadi pillar kami tu tulang belakang uhh sigi Sigi nadai orang bukai lah family kami dulu and then kira comrade kami. Kami ngauk tu comrade ukai peminat. Tang enti comrade tu tadi orang ke bela nyukung tu, nyukung tu maksud nya ukai reti kitai datai ja menda show tang meri peransang jaku peransang tang uhh Alu seraya ke bekunsi enggau info madah ke peni pejalai show kami nama utai ke deka didinga orang. Orang ke suah nyadi PA kita lah nya kira ke. Jadi utai tu tadi sida tu lah iya ke di belakang tabir tu mayuh nya mayuh mayuh mega nyadi ke tulang belakang kami pengelama kami udah udah ngereja pengawa. Pengawa merindang tu. Iya ukai merindang aja tu sebenarnya laban kami kira baka kami tu becerita ga. Ti merindang aja iya ngasuh orang ketawa kadang-kadang ulih ngasuh orang nyabak ga. Kadang-kadang ulih ngasuh ati kitai asai kitai gelesi ga. Nya laban nya mah tadi. Okey anang ngawa udah tu kitai deka begulai baru enggau kuleh laban aku deka nemu resepi penyulut iya. Hai, begulai baru enggau aku dalam program Iban Global. Okey, kuleh dah tu makin tanya tuan eh dah makin angat mimit. Okey, ti baka nuan. Baka ke diatu, nama pengerembai ti pemadu baru nuan ti dalam grup Nading Rhapsody, dah nya dalam ngarang bup, ni nemu nuan bisi ngadu bup baru. Ni nemu dah tu ila ngena jaku Iban ngadu ke bup. Pengerembai baru ne. So kira okey untuk Nading Rhapsody kami sebenarnya agi berehat ga sebenarnya tang bisi ga projek bisi. Bisi plan baru lah. Bisi plan yang still ongoing laban ke ya lah pengawa ditu dunia teng covid apa semua tu susah mayuh utai ke udah rancang pasal postpone baru. Jadi bisi ga dah masuk studio pun sebedau tu untuk release, sepatutnya album kami keluar tahun tu. Boleh meri kita ngasuh yang meri teaser mimit. Oh, lagu salah siti lagu ke mungkin dalam album kami tu ila lah. Kemaya pansutnya bedau temu awak lagi. Harap ke muncul tu lagu ke digaga lirik ari aku, komposer Yami Jahari. Lagu ke disebut kami Tandus, lagu Melayu tu, lagu Melayu, salah siti lagu Melayu kami dalam album tu ila lah. Mimit lah. Mimit lah. Mendengar cahaya mangsa kita, gugusan aurora seperti anggun. Wah, nya ya dengar kita. Okey, seminat sigat tang nemu belagu au. Okey, baka nuan dia tu kuleh dalam nuan ngadu ke proses buku untuk ngarang bup, udahnya nuan ngadu nuan nengkebang lagu. Aku kan nemu udah tu ila bisi ndak nuan terunding kak ngagak bup kena jaku Iban, laban ketemu kita ndak bedau bisi neh bup ke digagak kena jaku Iban kelimpah hari ya ke udah lama sebedau tu, ya ke baru ke aku, ya ke untuk nembiak rebak baru itu? Nya bertadi laban bukai utai ke senang gak digaga dan bisi ke perancangan datai dia tu dalam proses kita belajar nambah ke penemu, awak ke kita boleh produce utai ke lebih manah. Jadi sebedau tu sikit bisi bup Iban ke udah dikarang ari penulis-penulis lama kita baka contoh baka Jimmy Donald, sikit buku Iban ke ditulis ya, macam-macam lagi. Jadi jurut hati dekat ngarang buku Iban sepenuhnya untuk international publication sikit bisi dan awak aku belajar mayuh lagi. Jadi awak kira mayuh lagi macam mayuh lagi penemunya. Betul, laban nya mah. Ya, segi nak mudah ya. Nak mudah tang nak mustahil ga. Kan nuan segi daripada aku nang segi rindu ke sastra pada aku ne. Oh. Awal banyak segi dia jadi ke sebahagian dari penghidup aku kan sebenarnya. Jadi pengembai sastra tu besar. Okay. Jadi kita boleh dengar lirik sebenarnya, puisi, pantun, pelandai dalam jaku kita Iban. Tanya tadi aku minat ngagak visual art harinya. Di kata mana kadang-kadang bila kita nak boleh bakal aku tu tadi aku nak boleh nulis. Jadi aku ambil brush, do my acrylic painting katanya. Jadi nak rindu seni lah punya kurang. Okey, kak gak nemu nama ka orang ke di rumah dia tu benung mendak program tua, sedar dekat nemu nama pengawak kuleh tu maya lepa? Okey, pengawak maya lepa tu bakal orang bukai gak. Pengawak maya lepa tu sebenarnya nadai utai ke nyelai. Pengawak maya lepa tu sikit tinduk. Tinduk lah banyak ajak maya udah kita ngelantang ke hati, berunding ke penghidup kita yang sekali sekala tu tadi okey jaku tundi nama berehat kalau mana maya lepa tu tadi, laban nanti pikirku nanti bukai maya lepa aku ambil masa tu ngagak art aku. Memang lebih pada seni. Proses ya amat lama. Jadi kak ngambil maya rehatnya laban nak tentu maya deh. Jadi maya amat maya lepas tu sikit maya tu tinduk. Nuan dengar lagu, nak berunding aku terbuka nya ajak lama kak ngigak maya untuk rest tu pedis amat. Amat. Kadang-kadang kita guna ke. Rest ke chukup tu kena kitai berunding nama utai ke digaga kitai kelebih agi baka kitai ke ngarang bup. Gerai agi. Ya, gerai agi. Bila kitai gerai, untak kitai petajam agi, fresh agi. Amat, amat. Okey, udah tu lagi kitai deka begulai baru enggau Kuleh enggau mayuh agi utai ke deka dikerandau kami dua iya. Begulai baru enggau kami dua Kuleh dalam program Iban Global. Okey Kuleh, udah tu aku ka nanya nuan, okey baka kitai dalam tetiap pekara ke digaga kitai, kitai endang ngembuan siti tuju. Ba Kuleh empu, nama tuju nuan ngaga lagu ti ngembuan ngembuan identiti bangsa kitai, main asal kitai baka lagu Sabak Pulai enggau lagu Umbas? Udah nya nama kebuah nuan ka ngarang bup tu? Nama tuju nuan sebenar eh? Au sebenar nya ketu ketu lah baka kitai uhh setiap pengawa ke dikereja kitai dalam dunya tu even kitai nyingkang pun bisi tuju. Amat. Uhh nyadi uhh kelebih agi baka uhh pengawa nulis pengawa uhh ngaga ngaga lagu ba semua tu tuju iya siti laban uhh kitai idup sekali mati pun sekali. Amat. Jadi make use the best out of you ko Ribai madah. Jadi nya aja ke nyadi ke pengering ati aku awak ke dudi hari jemah ila bisi utai dikenang, bisi utai ke ulih dijadika chunto maya kitai udah nadai ila. Oh. Okey, nama jaku peransang nuan kelebih agi ngagai nembiak rebak baru ngambika sida iya ulih angkun ke main asal kitai Iban, jaku bansa kitai Iban ngambika utai tu enda punas sereta ulih nyadika pesaka sida jemah ila. Nyadi pesan aku uhh tu kai pesan tu tu kira sharing ya uhh sharing inspiration awak ke ulih nyadika uhh nya pasal ti peransang. Nyadi uhh ba aku pechaya enggau diri empu nama utai ke digingin kitai nadai utai mustahil enti kitai bisi juluk ati nama ti ka digaga kitai. Penyauh ni tikas iya ukai penentu betul. Ukai penentu kini kini hala tuju kitai nya tang ari kati madah pengeransing ati kitai sebenar nya ulih ulih ngemai kitai naka ni kitai ulih bejalai. Jadi anang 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 putus asa nama utai ke ukai ukai untuk ukai ungkup kitai, kitai ukai ke iya. Nyadi giga chara bukai, giga mayuh macham peluang ke ulih nya ulih endur kitai ngerembai ke bakat enggau chara kitai ngidup ke diri nya aja. Okey, nya mih iya jaku peransang ari Royston Kuleh Gerasi, Bujang Sigat menua Batang Rajang kitai. Okey. Terima kasih Priscilla. Terima kasih laban nuan sudi ngelimpang ke diri begulai enggau kami, bisi awak begulai enggau kami. Enggau tu, aku deka meri terima kasih ngagai nuan. Terima kasih mega laban udah meda segmen Iban Global kami. Tu meh segmen tauka episod ti keterubah begulai enggau Royston Kulih Gerasi. Udah tu ila deka begulai enggau kami dalam episod ke bukai. Nya aja ari aku. Mupuk dulu.